Je n'avais jamais cru que l'amour pouvait arriver à 40 ans passés. J'avais ma vie, mon travail, mes habitudes. Tout était calme, peut-être trop calme. Et puis, un été, tout a changé. J'étais à Nice pour un court séjour. La mer scintillait comme une promesse, le vent portait le parfum du sel et des fleurs d'oranger. Je m'étais installé à la terrasse d'un petit café avec mon livre et mon verre de vin blanc. Et c'est là que je l'ai vu. Il s'appelait Diego. Espagnol, 24 ans, photographe de passage sur la Côte d'Azur. Il portait cette chaleur du sud dans les yeux, un feu que j'avais presque oublié qu'on pouvait ressentir. Il m'a parlé simplement, sans calcul. Et j'ai ri, moi qui ne riais plus depuis longtemps. Les jours suivants, nous nous sommes revus. Toujours par hasard, ou peut-être par choix inconscient. Sur la promenade des Anglais, au marché du cours Saleya, dans ces ruelles où la lumière glisse entre les murs couleur miel. Chaque fois, son regard s'attardait un peu plus. Chaque fois, mon cœur battait un peu plus vite. Un soir, il m'a proposé d'aller voir le coucher du soleil depuis la colline du château. Nous avons gravi les marches lentement, parlant de tout et de rien. Arrivé en haut, le ciel s'embrasait d'orange et de rose. Il a levé sa caméra, puis il s'est arrêté. « Je préfère te regarder toi. C'est plus beau que tout ce que je pourrais photographier. » Je n'ai rien répondu. Et quand ses lèvres ont effleuré les miennes, tout le bruit de la ville s'est éteint. Les semaines ont filé. Nous vivions une parenthèse. Le monde semblait s'être arrêté entre deux vagues de chaleur et de désir. Je savais que c'était fragile, que j'étais d'un autre monde, d'un autre âge. Mais quand il riait, j'oubliais tout. Un soir d'orage, dans ma petite chambre d'hôtel, il a posé sa tête sur mon épaule. « Tes cicatrices, elles sont belles, » a-t-il murmuré. « Elles prouvent que tu as vécu. » Ces mots m'ont transpercé. C'était la première fois depuis des années que je me sentais vu. Pas comme une femme mûre, ni comme une aventure d'été, mais comme une âme vivante. Mais la réalité finit toujours par frapper. Il devait retourner à Madrid pour une exposition. Moi, je rentrais à Paris, à ma vie ordinaire. Le dernier soir, nous avons marché longtemps sur la plage. Il m'a dit « Je reviendrai. Peut-être pas demain, mais je reviendrai. » J'ai souri, les larmes aux yeux. Et moi, j'attendrai. Peut-être pas ici, mais quelque part. Sous la lumière des réverbères, il m'a embrassé une dernière fois. Puis il est parti, son sac sur l'épaule, sans se retourner. La mer était calme, mais en moi, tout hurlait. 2 ans ont passé. J'avais presque tout effacé, ou du moins je le croyais. J'étais à Lisbonne, pour une conférence. Le hasard, encore lui, a voulu que je m'arrête dans une petite galerie d'art. Des photos en noir et blanc, des visages, des regards perdus entre passé et présent. Et là, sur un mur, j'ai vu moi. Assise au bord de la mer, le vent dans les cheveux, le soleil dans les yeux. Sous la photo, un simple titre, elle m'a appris ce qu'est la liberté. Je me suis retourné, et il était là. Le même regard, plus profond. Il a souri, comme si le temps n'avait jamais passé. Je t'avais dit que je reviendrais. Je n'ai rien dit. Je me suis approché. Nos mains se sont effleurées, et c'était comme si tout recommençait.